Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kiban respon gurée teuntang geudhôt geusyik keu ukeue. Kemudian na komentar bunoe saboh teuk, peutaron peugah bahwa meunan lheueh tabri naseuhat, ka deuh filem baru macam sibagoe. Lôn prinsip lôn lagée nyan. Lôn sadar diri lôn bahwa fadzakir innama anta mudzakir. Peugah, peuingat. Hanya saja gata tugaih peuingat. Nyoe cukup peunteng tananom prinsip nyoe lam até geutanyoe. Pakon? Lagée contoh aneuëk tanyoe. Nyoe keunan aneuëk teuh. Na aneuëk teuh peuet boh. Kok gét niet lam até tanyoe. Tajak jok beuet, beungoh tanyoe tajak mugée pisang, tapeusapat péng, watée ka trok masa buleuen takirém péng buleuen, ngon icok catering, péng buleuen, peureulée kitab, tabloe. Seukian treb tajok beuet, iwoe u gampông mi seumayang that. Malah iplueng i dayah han ék ijak beuet lé, kok cukup gét keuinginan geutanyoe. Sehingga akhirnya geutanyoe meunyoe faham teuh, jih pada hakikat droe jih na takdir droe. Na sesuatu nyang meulekat ngon jih, nyang tidak bisa lepas dari jih, yaitu berupa iradah dan kehendak Allah nyang meukumat teuntang kiban jalan udeb jih nyang seubeunarnya, nyang hana trok paham ileumé geutanyoe. Tanyoe hanya taeu seucara zahir mantong. Maka kareuna padub tanyoe daripada hakikat akibatul umur, hase daripada saboh buet di likot saboh buet, tinggai lé geutanyoe nyang taeu nyang lahé. Maka tanyoe hanya bri peuringatan, peugah. Pakon peureulée tateupeue atra bunoe, sehingga bak ujong nyan tanyoe hana keucewa. Sehingga lôn hana keucewa lôn. Kareuna lôn sadar bahwa lôn kon tukang ureuëng, kon sidroe ureuëng nyang mampu meurubah status até manusia. Umpama dari hana meuiman beujeuet keu meuiman, dari sidroe ureuëng nyang bangai beu-ék lôn ubah beujeuet keu carông, dari sidroe ureuëng nyang brok keumudian beu-ék lôn ubah keu gét, nyan lôn sadar diri lôn bahwa hinan hana hak prerogatif lôn. Nyan adalah mutlak buet Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn hanya menjalani sebab-sebab secara zahir. Maka setiap ureuëng nyan lôn pandang, lôn usaha, kon gét that lôn hana. Lôn usaha lôn pandang ureuëng nyan deungon aini rahmah, deungon pandangan kasih sayang. Pakon? Kareuna nyang lôn eu bak zat ureuëng nyan bunoe lah sajan tuboh ureuëng nyan, bak tuboh ureuëng nyan, bak dhoe ureuëng nyan, na kalimah la ilaha illallah. Lôn baca lam kitab Jam'ul Musannifat. Keutika umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupasoe lam nuraka, nyang maksiat-maksiat, nyang keumudian maté hana meutobat, geurubah muka jih ilée beujeuet keu bui. Geurubah muka jih ilée beujeuet keu bui, baru keumudian geutot lam nuraka. Nyang ban geujaga lé malaikat nur cahaya wajah, kareuna hinan na nur Muhammad, na kalimah tauhid, la ilaha illallah. Maka setiap ureuëng nyang lôn kalon deungon ainur rahmah, lôn usaha, lôn usaha. Umpama na bisikan-bisikan nyang hana gét lam bisiek até geutanyoe, kareuna tanyoe manusia biasa, kon nabi rasul. Na khatar-khatar, na goresan nyang hana gét, teutap lôn usaha lôn lawan khatar nyan, teutap lôn pandang ureuëng nyan sibagai jih bagian dari umat Nabi Muhammad. Nyang lôn yakin Nabi Muhammad leupah that sayang geuh keu jih kon keu lôn mantong. Lôn hantom peunah lôn yakini bahwa Nabi Muhammad nyang geusayang that keu lôn. Nyoe keu jih hana sayang, nyan hana ilôn. Lôn pahami dan lôn yakini bahwa mandum ureuëng nyang bagian dari umat Nabi Muhammad cukup geusayang lé Nabi Muhammad. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Cit galak that Nabi Muhammad umat geuh nyoe meunyoe jeuet beumeuiman mandum. Kareuna bak Nabi na raufur rahim. Nyang beuna. Sehingga setiap ureuëng nyang bagian dari umat Muhammad teutap ngon gaséh sayang lôn kalon bahwa bak jih na nur Muhammad. Sehingga meunyoe bak jih na nur Muhammad, na seucercah iman, maka meunyoe Allah berkeuheundak, maka Allah mampu merubahnya. Nyan nyang sabe lôn pandang. Sehingga apabila tadidik aneuëk uroe nyoe gagal, singoh teutap tapeugah lom, gagal, tapeugah lom. Kareuna sidroe yah teutap gét, walaupun aneuëk hana berhasil, seulama masa terus berjuang dan geupeugah sabe, baru hana gét sidroe yah. Meunyoe ka meunyeurah, hai kok peugah lé, nyan bak watée nyan hana gét lé. Sidroe lakoe meurumpok peurumoh nyang hana seujalan lagée Nabi Nuh, lagée Nabi Nuh aneuëk geuh. Meunyoe lagée Nabi Lut peurumoh geuh. Tapi hantom peunah bosan-bosan geupeugah, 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 geupeugah. Luqman Al-Hakim lagée nyan cit Maskum aneuëk geuh sampai iteumé rusak ngon peugaulan sampai rhot geuh kafé. Singoh neukheun lé Luqman Al-Hakim neuhikayat lé Allah, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Hai nyak, bék kapeuseukutu Allah, nyan syirik nyan peuseukutu Allah, la zulmun azim, meuleupah raya desya. Tapi Luqman Al-Hakim tidak pernah bosan-bosannya. Peue kalimat nyang geupaké lé Luqman Al-Hakim? "Ya bunayya," nyak eu, padahai salah ampah raya, kafé. Ipeubuet saboh buet kafé, tapi Luqman Al-Hakim mantong mampu geukontrol rasa beungéh geuh. Sehingga neuhôi aneuëk teutap gaséh sayang. "Ya bunayya." Bunayya geuboh nan deungon nida isyfaq, panggilan gaséh sayang. Karena nyan bunayya tasghir daripada bani atau ibni. Tasghir. Aneuëk teuh rayeuk. Ka tuha tapi dahôi nyak, peue nyak lom, umu 60. Itulah nida isyfaq, panggilan kasih sayang. Sehingga lam tafsir Sawi neupeugah peue? Peue sisi ataupun lam tafsir Khazin bak juzuk 3 peue neupeugah? Peue sisi keulebihan Luqman Al-Hakim? Hingga Allah geupujoe gobnyan, padahai gobnyan udeb 1000 thon sigohlom Nabi Daud. Kon nabi, kon rasul lom. Hanya sidroe aulia, sidroe ahli hikmah. Tapi geunamakan surat nyan deungon surat Luqman. Peue sisi keulebihan? Yaitu carông that bak didik aneuëk, peunyaba dalam mendidik. Sehingga Luqman Al-Hakim, dalam hal nyang cukup brok sekalipun, aneuëk gobnyan Maskum di ateueh saboh peundapat ipeubuet keukafiran. Tapi hana bosan-bosan geupakat. Dan cara geupakat kok gét. "Ya bunayya," nyak eu, boh até, sayang. Geutanyoe meunyoe seumpat aneuëk di rumoh ipiep sabé. Ka ipeubuet keukafiran, ka iseumah patong, ka jeuet Kristen. Ipiep sabé, ipuwoe inong nyang gohlom nikah u rumoh, imeulonte. Nyan hai dahôi nyak, nyan kon parang keu teusipak. Pasti ilham teuh, kureueng aja. Athée paléh, bui dan macam sebab pasti lagée nyan. Tapi Luqman Al-Hakim sampai neupujoe lé Allah. Pakon? "Ya bunayya." Nyak eu, boh até, "La tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Sehingga neupeugah lam tafsir Khazin peue, "Huwa kamal fi nafsih wa mukammil li ghairih." Luqman Hakim sempurna na bak droe geuh dan mampu geusempurna ureuëng laén. Nyang meunan. Nabi Muhammad watée phon-phon that neulantik meujadi sidroe da'i rasul, da'iyan ilallah wa rasulih. Watée neupeutreun firman-firman bak geuh nyang peurtama, di antara jih adalah, "Ya ayyuhal muddatsir, ya ayyuhal muzzammil." Di antara nyang neuyue lé Allah. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wa minal lail fatahajjad bih." Geuyue beudôh seumayang malam. Kemudian peue neupeugah lé Allah, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an." Baca Quran. Peue efek nyang neubri lé Allah meunyoe sering baca Quran, sering tafakur, "Sanulqi 'alaika qaulan tsaqila." Akan lôn bri keu gata, ya Muhammad, qaulan tsaqila, tutoe nyang beubobot, nyang watée tapeugah nyan meunyentuh langsong keu relung hati nyang paleng dalam dan mampu menggetarkan hati. Ya, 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 meunan. Sehingga bagi lôn hana keucewa lôn. Lôn hana ridha lôn. Tapi, setiap kebaikan, jangankan gob dan peugah nyang hana famili, aneuëk droe teuh nyang berkali-kali pih tapeugah sampai ék darah-darah tinggi teuh. Tapi tetap tapeugah. Tetap taseru. Dan ureuëng nyan tetap tayakin berhak meurumpok hidayah dan berhak meurumpok peutunjuk. Ayah Habib Umar nyan ipoh lé gob watée masa konflik di Yaman, imat Yaman lé komunis, ipoh. Ayah Habib Umar nyan ulama jipoh. Bak saboh uroe, ureuëng nyang poh yah gobnyan nyoe nyang meurunoe bak aneuëk murid dari Habib Umar, yaitu Habib Ja'far, meunyoe hana salah lôn. Maka keutika geuteupeue lé gobnyan, Habib Jufri lôn ulang, Habib Jufri, keutika geuteupeue nyang buah si GAM nyoe, nyoe tukang poh yah dari gurée lôn. Geutelepon Habib Umar, "Nyoe kiban? Si Polan jak lakée hidayah nyang meurunoe keunoe. Awak poh yah droen." Geupeugah lé Habib Umar, "Jok hak jih. Ijih jak meurunoe hidayah tanyoe sibagai sidroe ureuëng nyang dijadikan lé Allah sibagai lisan tanyoe, sibagai ureuëng nyang menyampaikan hidayah." Nyang meunan, ureuëng nyang memberikan wejangan, sampaikanlah, jok hak jih. Jih teutap na hak sajan geutanyoe. Pribadi Habib Umar. Salut. Nyang meunan. Nyoe seumpat geutanyoe, kah bék kah peurunoe, nyang jih awak poh yah kèe. Maté poh yah kèe culik, PKI jameun jih nyan. Pasti meunan. Tapi ulama tidak bersifat demikian. Cit neucal neukalon infonya. Mudah-mudahan dapat neupahami. Maka lôn hana keucewa lôn. Ya, meunan. Tapi harapan ke depan tu tetap akan tanasihati siapa pun. Siapa pun, walaupun diri geutanyoe, peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe, karena nyanlah bagian daripada tugas geutanyoe ubé-bé mampu sekemampuan manusiawi geutanyoe. Ya, meunan respon lôn. Jadi, doakan mantong, mudah-mudahan ke depan geutanyoe mandum leubeh göt. Akhirul kalam, wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.